Heddi ar stryd fawr hira Cymru yma ym Bangor, mae yna un adeilad yn cael bywyd newydd. Os mae yna griw o bobl ifanc wedi bod yn brysur yn peintio ers peth cyntaf bore yma. Fi'n mynd draw i weld sut mae pethau'n dod mlaen. Adeilad Cymdeithas Deillion Gogledd Cymru sy'n cael ei thraws newid. A mae'r grŵp yn gwneud gwaith gwych, yn cefnogi pobl ddall a rhannol ddall ar draws y gogledd, ers 142 o flynyddoedd. Heddi yma, da ni yn gweithio hefo artist graffiti eitha enwog Andy Birch, a mae'n mynd i weithio hefo grŵp o blant a pobl ifanc i greu Murlun ar wal tallan y gymdeithas. Pa mor bwysig yw eich chi fel cymdeithas fod yna gyfleoedd fel hyn i blant a phobl ifanc sydd gyda nam golwg? Mae'n hynod bwysig i ni sicrhau bod cyfleon fel hyn ar gael. Da ni wedi gwneud dringo, da ni wedi gwneud saethu, da ni wedi gwneud cnwio, da ni wedi gwneud bob math o gyfleon gwahanol mwyn reid hyder a cynnig i blant wneud pethau fysa nhw ddim yn meddwl am wneud fel arall. Ac un sydd wedi bod wrthi yn trefnu'r cyfan yw swyddog datblygu'r gymdeithas, y paraseithyddwr Nick Thomas, sydd â profiad personol ei hun o fyw gyda nam golwg. Da ni'n ffodus ofnadwy yma yn y gymdeithas bod ni'n gallu gweithio efo bobl o bob oedran. Mae yna lot o wasanaethau allan yna i bobl sydd ella yn hŷn ac efo lot o weithgareddau a clybiau iddyn nhw. Dim gymaint a hynna i bobl a plant ifanc, felly mae hwnnw'n rhywbeth da ni wedi benderfynu da ni eisiau datblygu lot mwy yn fama yn y gymdeithas. Be sy'n wych, Nick, yw syniadau'r plant a'r bobl ifanc sydd tu ôl y Murlun mae i gyd, yn dyfa? O ia'n sicr. A them y wal oedden ni wedi dyfynu fo ydy be mae nam golwg yn feddwl i fi. So mae lot o syniadau wedi dŵad allan o hynna gan y plant. Da ni eisiau rhaid elfennau fewn o bethau fatha ci tywys. Mae yna bethau gwahanol hefyd. Da ni'n gallu gweld rwan mae yna llun gwenyn gael ei reid yna, ac yr pwrpas trol i'r gwenyn ydy bod pobl yn dweud bod o'n anifal sydd yn reit resilient, a mae o'n rhywbeth mae pobl efo nam golwg yn gorfod danos dyddi yma, chydig bach o resilience, so da ni'n adio elfennau bach fel ei fewn o fe hefyd. A'r cwestiwn mawr yw, ti wedi cael cyfle ni bach o beintio to? Do, dwi wedi bod i fyny yn cael go bach. Dwi'n mwynhau y heddiw achos mae'n satisfying a dwi'n cwrdd pobl newydd. Dwi wedi mwynhau bod yn grŵp o pobl sy'n gallu creu rhywbeth sy'n mynd i aros yma am byth. Mae gwaith yr artist graffiti Andy Birch neu Daimwn fel mae'n cael ei nabod yn adnabyddus ar draws y gogledd, ac Andy wrth ei fodd yn creu gyda'r bobl ifanc. It was really nice, the thought of working with a group like this to create something like this with a very specific group and a specific need. And it was a challenge as well to create a mural that will allow visually impaired people to be able to see it as well, make it nice and bright and bold, and really with a high impact value. Y bore yma oedd y wal yma yn llwyd, yn sgôp i greu rhywbeth, a mae'r plant heddiw gyda help Andy wedi creu rhywbeth sy'n arbennig iawn. Mae'r 1882 yn atgo i ni o dechreuad y gymdeithas, ac da ni yma o hyd y lle, a hyn yn obeithiol bod ni'n gallu defnyddio cefndir y gymdeithas i ddod â'r gymdeithas i'r dyfodol a cynnig gobaith i bawb felly. Dwi'n meddwl mae pawb yma yn lwcus iawn cael y cymdeithas, a mae nhw rhoi support i pawb a gallu helpu pawb bod yn byw eto.